Pano ndi Panyasa Voice Box limakhala likukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye timanena pano mobwerezabwereza Panyasa Voice Box kuti Section 40 ya Constitution of the Republic of Malawi imampatsa munthu ufulu opanga ziganizo za ndale zimene iye waona kuti zimpindulira pa moyo wake. Ndi adani zikuoneka kuti ayuwa ndithu asankha kulowa chipani cha Malawi Congress Party. Ndi umenewu ndithu ndi ufulu wawo umene ndithu anapatsidwa mu Constitution of the Republic of Malawi Section 40. Komanso Amalawi ambiri aliso ndi ufulu oyankhula zimene akuona kuti ziwapindulira kukhosi kwawo, kapena kuti freedom of expression, imene ndithu ndi ufulu umene unaperekedwa pa Section 35 ya malamulo akulu a dziko lino, kapena kuti Constitution of the Republic of Malawi. Ndi anthu ambiri ndithu akulankhulapo pa zimene asankha adani kupanga ndi moyo wawo wa ndale. Ndi ife tabwera pano ndithu ndi mawu a Mr. Boyka amene akunena kuti iyayi Amalawi ambiri musadabwe ndi zimene adani apanga pojoyina chipani cha Malawi Congress Party, kuti m'mbuyomo Boni Kalindo akhala kunena kuti kubwera kuti chisankho chikayandikira chipani cha Malawi Congress Party chikhala ndithu chili kalikiliki kugula anthu osiyanasiyana kuti alowe chipanichi. Ndipo pakali pano aliyense kuno ku Malawi zikuoneka kuti akusamala za moyo wake ngati munthu osati kusamala za dziko. Chifukwa chake mwina ndithu tikuona adani achoka ku chipani cha DPP ndi kukalowa ku chipani cha Malawi Congress Party. Ndi tikhale limodzi kuti Aboyka akuti bwanji pa nkhani ya adani kulowa ku chipani cha Malawi Congress Party pano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse, ine ndi Mr. Boyka ndimachokera ku Mangochi. So ndimafuna kuti ndiyankhule nkhani ya yokuzana ya adani. Malawi ife tisamachedwe kuyiwala please, chonde izi zikuchitika m'Malawi munomo, ndale zimene zikuchitikazi ndikukhulupirira kuti Boni Kalindo anatiuza mbuyo maaudio sambuyo munena kuti tidikirire Malawi muno kugudwa kwa ma candidate ndi zimene zikuchitikazi. Nangati mukwaona anthu kapena kutuluka chipani cha DPP kapena UDM, anthu aja amakhala kuti alandira ndalama, koma izizi anatiuza kale Boni Kalindo kutiuza kuti izizi zizikhala kuti anthu awa azilandira ndalama zakupereka Malawi kuno. Ine sindikuona kudabwa ndi mmene zinthu zikuchitikira papa. Ineyo ndimakhala ku Mangochi konkuno boma mwenimwenimo, nde ine sindikuona kudabwa kuti kodi imene chikuchitika ndi chani. Chifukwa kale ife enafe ndiye timasata Boni Kalindo mmene amayankhulira. Muone maaudio amene atulusa lero pa 19 September mmene atulusa, zikuonesa kuti munthu akulira akutilirira ife Amalawi kumatidandaulira chifukwa chimene chikuchitika chifukwa cha opposition yake sikulabadira osauka, komanso sikumalabadirira usogola kuti akodi ife sogola tizatenga boma. Ayi, iwo chimene akusamala nkhani ya ma-convention imene wayankhula Boni Kalindo kuti kodi mukumayamba kuti atipangise ma-convention mwakuti mamoti muyambe kwamema Amalawi kunena kuti tipange mmene zikuyendera boma muti tipange taitana Amalawi wonse pamodzi tiyende pansewu. Bomawa opposition safuna kuti kupanga zimenezo. Basi zimene mungozisiya tizisiye. Amene akufuna kujoyina zipanizo azijoyinani. Ndikukumbula munthu palibe amene angamulese kuti ayi mwakuti ayi wina aliyense pano pa akusamala za sogolo lake. Daniluyo akusamala ndalama, ngakhale zimene zayankhulidwa za Jina Jeffrey Antenja Antaba, zimene zichazo anthu aja alandira ndalama. Sizingatheke kuti anthu azingokhala choncho, azilandira kumene, koma mutima muja chilungamo akuchiziwa kuti boma ilili silili bwino kwambiri kwake. Ndiponso ife Amalawi tikagona Amalawi ndikuuzeni ndi chilungamo muziolena kuti Malawi muli mavuto, kapena kuti sogolo mu 2025 ndikuwina MCP ndi muzaziwa kuti dziko latheratu. Muzaonenso pano pali matenda, njala, imfa izakhala ili posepose paliponse m'Malawi munomu. Chifukwa chake kwalolera china satana kuti bwerera pa ife pafupi pathu. Dziko mwambiri Amalawi ndimangofuna kuti ndimve kuno pa zimene zachitika za zokhuzana Danilo.